Duniyair mazé to musolmane hái fare de endilla bibinno dóronor januar asé. Ér bútore hon januaror gusto háile uzu báñgi zagói? Hala horinor. Bondoror gusto. Horinor gusto. Bondoror gusto háile uzu báñgi zagói. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja añára fusár goríyum de Rohingya fuain ókkolóttun hon januaror gusto háile uzu báñgi zagói, yián fusár goríyum. Tará hoi fare né saiyum. Walaikum assalam. Te duniyair mazé añí ekká sual gorí de onottú na. Beca beci januar asé. Te ére hon januaror gusto háile uzu báñgi zagói? Zanile hoiban de zan. Yar, hala horinor. Hala horin, hala horin hoó de cúor horin, te hái no fare. Hái fare de ére januaror bútore hon januaror gusto háile musolmane hái fare, uzu báñgi zagói? Musolmane hái fare de jinis? Ji. Musolmane hái fare de jinis óile kene uzu báñgibo? Endilla asé báñge de, one no zaniba. Hána háile de, hána háile de, na, uzu báñgi fare. Januar hodún asé endilla musolmane hái fare, e januar unor gusto háile uzu báñgi zagói, íba hon januar? One zanile hoiban, ze januar no zanile, no zanile hoiban. Añí bad giya fon me. Ekká sual goijjum, juab di fare, saiba deri. Duniyair mazé beca beci januar ókkol asé, añára musolman ókkole to uzu bana. Hon januaror gusto háile uzu báñgi zagói hoi fariba na? Tuáñttú ziyán mone hoó yían. Bondoror gusto. Bondoror gusto to hái no fare. Walaikum salam warahmatullahi wabarakatuhu. Añí ekká tuáñttú sual goijjum, sual yíanor juab di fare né saiba deri. Duniyair mazé to beca beci januar ókkol asé. Ére bútore hon januaror gusto háile uzu báñgi zagói? Na to zana nai. Thík asé, cúkuriya beca beci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Añí tuáñttú ekká sual goijjum, sual yíanor juab di fariba né saiba deri. Alhamdulillah, farim bái. Toi hon januaror gusto háile uzu báñgi zagói? Uñçor gusto háile uzu báñgi zagói. Thík asé, tuñí to faijjó ya. Cúkuriya tuáñre beca beci. Walaikum assalam. Toi añí ekkán tuáñttú sual goijjum, yíanor juab di fariba né saiba deri. Incállah. Duniyair mazé to beca beci januar ókkol asé ya. Ére hon januar musolmane hái fare de ére bútore hon januaror gusto háile uzu báñgi zagói? Zanile hoiba, no zanile no zanile hoiba. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Gom asó na? Gom así. Toi añí tuáñttú ekkán sual goijjum, yíanor juab di fariba né saiba deri ya. Duniyair mazé to beca beci januar asé. Ére bútore hon januaror gusto háile uzu báñgi zagói? Uñçor gusto, uñçor gusto háile uzu báñgi zagói. Thík asé, tuñí faijjó, cúkuriya beca beci. Duniyair mazé to añára musolman hísabe bibinno dóronor januaror gusto hái. Ére bútore hon januaror gusto háile uzu báñgi zagói? Cúoror bunda ari. Cúor to hái no fare. Bundar gusto ari. Musolmane hái fare de endilla januar, endilla hodún januar asé, háile uzu báñgi zagói. Uzu banai bade háiyo, uzu báñgi zagói. Íba hon januar? Zanile hoiban, no zanile hoiban, no zanile hoiban, zanile zana hoiban. Yián duniyar itihas iti no buzí de, januar iti no buzí de. Tuáñre ki hoitó saidde, endilla musolmane há de hodún januar asé, goru asé, sóol asé, muc asé, uñth asé, bibinno dóronor januar asé. Ére bútore uzu banaiyóre zodi gusto ín háiyo de óile, uzu báñgi zaibo, íba hon januar, zanile zana hoiba, no zanile no zana hoiba, eddur asé. Ín uçá bafi sabor, eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi. Toi onottú ekkán sual goijjum, sual yíanor juab faille hoiban, no faille hoiban. Duniyair mazé to musolmane hái fare de endilla bibinno dóronor januar asé. Ére bútore hon januaror gusto háile uzu báñgi zagói? Goru asé, uñth asé, sóol asé, bibinno dóronor jinis asé, uñth asé. Toi endilla hodún januar asé de, musolman, giya, córiyot mozin, giya, uzu banai bade háiyo. Gusto ín uzu báñgi zagói, hon januar? One farile hoiban, no farile hoiban. Ki januar? Tarfore cúor háile, cúor háile. Cúor musolmane hái no fare, musolmane háiyo fare to. Gusto hái fare, gusto hái fare. Duniyair mazé to beca beci januar asé, musolmane hái fare de ére bútore ya. Toi ére bibinno dóronor januar asé. Uzu banai bade zodi endilla hodún januar asé de, háile uzu báñgi zaibo, íba hon januar? Háile añárar Islam dórmor mazé mani unlawful animal óilde. Unlawful endilla no, hái fare de januar age, sóol goru gusto hái fare, sóol gusto hái fare, uñçor gusto hái fare, endilla bibinno dóronor gusto musolmane hái fare ya. Toi giya goru gusto háiyo tuñí, goru gusto hái bade zodi uzu banai bade zodi goru gusto háiyo, óto uzu no báñgibo, sóol gusto háiyo uzu no báñgibo. Endilla hodún januar asé, mani uzu banai bade háiyo uzu báñgi zaibo, un hon, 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 hon. Horinor gusto. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Toi aijja ekkán Islamic bicoy loi sual goijjum onore ya. Toi duniyar maze beci januar ókkol asé, musolmane hái fare de ére bútore, no hái fare de endilla no ya. Toi endilla hodún januar asé de, ze januar gunor gusto háile uzu banai bade háiyo uzu báñgi zaibo. Un hon januar one hoi faille hoiban, no faille hoiban. Kiyór gusto no lager onottún? Zin halal asé, halal nai de. Halal, halal to musolmane háibo de, to halal gusto ba. To endilla halal gusto bade yo, endilla hodún januar asé de, ze januar gunor gusto háile uzu banai bade. Esa tole goru gusto háiyo ya. Gorur gusso háile ozu banaiba de, gorur gusso háile ozu no báñgibo. Sóolor gusso háile ozu no báñgibo. Te endilla hodún januar asé de, ze januar gunor gusso háile ozu banaiba de, ozu báñgi zagói. Uçor gusso. Uçor gusso, thík asé, tuñí faijjó, cúkuriya beca beci. Te duniyar mazé to musolmane hái fare de bibinno dóronor januar asé. Te endilla hodún januar asé de, e januar unor gusso háile ozu báñgi zagói. Un hon januar? Ibá óilde uñth. Thík asé, cúkuriya. E video mazé hon juab gán sóthik óiye, onora comment gorí zanaiban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.